það er búið að vera svolítið ferli með leikhópnum að finna hlutverk tónlistarinnar í verkinu. Það er í 15 senum, svo það eru koma þá nokkuð mörg tónlistaratrið þannig á milli út í gegn. Leikverkið er í sjálfu sér ótrúlega átakamikið og sorglegt og fullt af þeim sársauka sem er að vera manneskja. Svona framan af þá var hugsunin svolítið þar í einhverjum sársauka. En ég held að eftir sem að leiða á verkið að þá höfum við Kristín svolítið fundið út að tónlistin þarf frekar að hjálpa okkur í gegnum þetta sorglega ferli sem er að vera manneskja frekar heldur en að túlka hana með einhverjum hætti. Þannig ég held að lendingin sé að hún hjálpa okkur. Ég myndi mæla með því að hver sá sem hefur áhuga á leikhúsi hveta til að sjá þetta leikverk. Þetta er bara besta leikverk sem ég hef komist í kynni við á síðustu 10, 15, 20 árum.